Irong sa Savada, Imphal turel gi echel de pullu budagi, Thoubal turel gi maming mangke. Manipur gi Urkhul district ki, Soithar amasung district asimaki, district jail laiba mafam aduai dagi, echel anina punsin naduna, echel ama semlaga, sientharak laba matung, amuk kangkhuirom dagi chelakpi echel amaga amuk KNC dibar haiba mafam asida punsil laduna, singlon kaya phawduna chelakpaduna, miyam gi, lam koiba singi, pukning chingchinpham oiriba, mova surungi nakal de phawduna, lungsang turel haina sientharai mafam aswai phawbadi turel asi nongchup maikai pangna chenlai angakpani lungsang khongdagi awang maikai pangna amuk turel gi echelna chenkhiduna Urkhul town gi nongchup thangma maikai gi singi lok singdagi haurakpi echel amaga muk samjilladuna apunba echel ama oina awang nongchup maikai pangna chenthaminarai lamlang getta amuk huimi amasung taluirom dagi chentharakpi echel amaga punsinaduna makha maikai pangna chentharai madumakni Imphal Urkhul lambi gi litan phawduna chenlakpi turel adumak litan phawduna chenlakpa echel adumak sangai gi mafam phajaba miyamna picnic toina tawpham asi yoraba kanda yang turel kauduna chele echel adumakna riha ramrai lamlai khuno chadong na chingma mafam phawduna laklaga mafodamna ithingduna chadong khulgi church na chingba mafam kaya ama ising thumjinduna chadong khulgi saktam adu pat onthoki mafodamna ithingluba echel adumakna makhatana kha maikai pangna echen laklaga moirang purel itham laikhong amasung nongpok kaithel manbi phawduna lakpaduna mafam asimaktadani haibadi nongpok kaithel manbi amasung kamu singgi aswaida dam asimakna echel asibu amukkasu ithingi mafam asidagi amuk ithingluba ising aduna echen laklaga nungbrang pitra tera urak lairong thel changamdabina chingma mafam phawduna laklaga yaribok kaithel mayagi thong adumaki makhada phawduna echel lai mafam asidagi makhatana kha nongchup maikai pangna echel lakpaduna singa mathak laikai hairong thong poirau khongjin phodel kairembi thong Thoubal wang mataba khetri laikai thong na chingma mafam phawduna laklaga Thoubal kaithel mayagi thongi makha phawduna echel laklaga Thoubal ningombam sabal tongba phawraklaga ibudo hawkha sorarel khubam maya oirapna echel laklaga Thoubal kaithel machagi maningda chen khraga kiam awang laikai moijing khekman kaibung laisang them phawduna echel laklaga ikop ningthok thong amasung thodam phawduna echel laklaga irong ichilda Imphal turel gi echelda punsinaduna samjinlabada chinglon kaya lana lamdam lamlen lamnungsi kaya phawduna chenlakpi Thoubal turel gi echel loisinkhi lijariba hajariba lam amadi wari punama Google Map ta uba turel maril da base tawjaduna lijabani hawrak pham khenaba wari khenaba punama miyamna ngakpigani pumnamakpu thagatchari